Wéi giff Dir d'Héicht vun engem Balcon bestëmmen, op deem ee selwer steet? Zur Verfügung hutt der just e klenge Lineal, dofir awer och nach e ganzen Dësch voller Materialien. Jo, dat hei war ee kniwwelegen Challenge aus dem Casting vun der Take Off Show, ma mir weisen iech lo wéi der dee mat dem Grupp vu Jonke kënnt nomaachen. Hei geet et ëm Mathé. Ëm kreativ Kombinéiere vu Wëssen an Erfarungen. Ëm Kompetitioun an ëm Spaass. 3, 2, 1, Take Off! Intensiv Momenter wéi dës ginn et net nëmmen am Casting vun der Take Off Show. Wann dir elo kee Moment verpasse wëllt, dann abonnéiert eise Kanal. Elo ass et un dir, Lucie. Dësen Challenge kënne Jonker eenzel géintenee maachen, mee och zu méi an Ekippe vu bis zu 4 Leit. Komme mer elo direkt zur Fro. Jo, an dir kennt se schonn, Mat wéi engem Material moossen ech eng onbekannten Héicht sou präzis wéi méiglech innerhalb vun 3 Minutten? D'Lëscht vum Material, wat der dofir zur Verfügung hutt, fannt der op science.lu an de Link dozou ass an der Beschreiwung. Dir kënnt natierlech elo och nach anert Material dobäi maachen, och wann et just dofir do ass, fir déi Jonk bëssen duercherneen ze maachen. An dir als Challenge Master, dir braucht ee Lasermeter, well dir musst jo natierlech am Viraus déi genau Héicht kennen an Dir musst och um Buedem d'Meteren anzeechnen, an zwar mindestens zwee Meter méi wéi d'Héicht ass. Wann d'Ekippe elo d'Fro an hir Materialie kennen, da komme mer zu den Hypotheesen. Loosst Är Ekipp elo 5 Minutte laang just diskutéieren a sech op eng Method eenegen, déi si an der Kompetitioun wëllen testen. An da kann et och scho lassgoe mat der Kompetitioun respektiv dem Experiment. Lo ginn déi verschidden Hypotheesen also iwwerpréift. Limitéiert d'Zäit vun der Kompetitioun op zum Beispill 3 Minutten, well et geet jo lo net nëmmen drëms, sou no wéi méiglech un de richtege Wäert ze kommen, ma och innerhalb vun där kuerzer Zäit. An wéisst Dir scho wéi eng Method Dir gift testen? Mir weisen Iech lo mol 3 Methoden, déi mir proposéieren. Eng Method ass et zum Beispill, ee Seel mat engem Gewiicht dru rofhänken ze loossen an dat Seel dann duerno ze moossen. Jo, an dat hunn der och puer am Casting probéiert. Ma wann ee just dee klenge Lineal hei huet, dann ass déi Method bëssen onpräzis. Méi präzis ass et, wann ee virdrun den Dësch eng Kéier moosst an dann duerno kuckt, wéi oft d'Seel dann an den Dësch erapasst. Ma egal wéi ass ee mat dëser Method relativ lues. Eng zweet Méiglechkeet ass et, e Ball vun uewe erof ze werfen an dann d'Zäit ze moossen, déi e brauch, bis en ënnen ukënnt. Dat hei war op jidde Fall eng vun de populäerste Methoden am Casting. An da muss een dës Zäit awer elo nach an déi vereinfacht Formel vum Newton androen. Jo, dat ass deen, deen den Apel op de Kapp krut. De Problem bei dëser Method ass awer, datt een Ënnerscheed vun enger Zéngtel Sekonn an der Moossung duerno ee groussen Ënnerscheed an de Meteren ausmécht. Fir e bessere Wäert ze kréien, moosst een am beschte puer mol an hëlt een dann dovunner d'Moyenne. An da gëtt et déi nach bësse méi geometresch Method, an dofir hate mer jo virdrun um Buedem eis Markéierunge gemaach. Well wann een elo am 45 Grad Wénkel vun uewe mam Laserpointer rofschéisst, dann entsteet ee rechtwénklegen Dräieck mat zwou gläich laange Säiten. An déi Säiten, dat sinn d'Distanz um Buedem an d'Héicht. Dat heescht, et geet duer, wann ech elo ënnen d'Distanz um Buedem ofliesen, da weess ech automatesch och d'Héicht. Dës Method ass definitiv déi séierst, awer do muss ee mol fir d'éischt drop kommen. An, wat war bei Iech déi beschte Léisung a firwat? Diskutéiert dat elo an der leschter Phas, der Konklusioun. A loosst eis e Commentaire, wat bei Iech déi kreatiivste Léisung war. Mir belounen Iech mat enger virtueller Take-Off-Rakéit. So Lucie, wéi eng war dann deng Liiblingsmethod? Oh ma definitiv déi mam Krokodil. Ee Krokodil, zwee Krokodil.